Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog peb Hmoob noj tsiab xiv ib lawm, yuav nqa xyab nqa ntawv nqa mom nqa cawv mus rau lawv cov laus lawm nqa mus nram ntxa, ces hu tias mus pe tsiab, ces peb mus pe tsiab cov laus mus. Yog thiab, kuv yog koj ib leej tub txheej hnub niam noj tsiab xiv ib, kuv muab xyab rau koj tag kuv yuav muab cawv rau koj tag kuv mam muab nqaij muab mov rau koj noj tam sim os. Muab nqis koj coj mus them nuj them nqis os, tsis muaj nuj tsis muaj nqis coj mus kom yaj khib khwv os. Ces koj yuav pov hwm pov yawm kuv 130 leej 130 tus, ua qoob ua loo ua tsaug tag nrho, ua tau ntau haus kuv yuav xub ntiag xub lais rau koj tam sim os yog txhiaj. Los mas ob tsis ua si, ua si los. Ces tsis muaj chaw zoo ua si. Twb pe tas mus yam lub ntxov ne, mus yam peb yam Txhiaj Xeeb os. Mus yam twb poob puag thaum poob 25 xyoos, thaum muaj plaub hlis yam twb poob. Peb mus rau lawv cov yam lawv yuav puag lub. Lub ntxa ne yog peb yawg Xeeb Lis tus yawg yau yawg ntawd. Kuv yog koj ib leej tub, kuv yog koj ib leeg tub Xeeb, kuv yuav muab, kuv tuaj pe koj laus tsiab, kuv yuav muab dej muab cawv koj laus haus tas, yuav muab nqaij muab hno koj laus noj. Nyiaj txiag, yuav muab nyiaj muab txiag rau koj laus tam sim os. Yus tuaj pe cov laus tsiab, cov laus tau qaug twb qaug. Muab dej muab cawv muab nqaij muab hno koj laus noj tas, yuav muab ob npag txiaj toog tsib tes nyiaj kub rau koj laus, tam sim muaj nuj muaj nqis nqa mus tam nuj, pauj nuj pauj nqis, yog tsis muaj nuj tsis muaj nqis nqa mus nkuam yaj kiab yeeb khw tam liaj tam teb tam sim yuav pov hwm pov yawm kuv. Xyoo ni yuav tau poj niam tam sim os. Tshuav tab sis 130 leej. 130 tus ua qoob ua loo ua tau noj tau haus yuav xub ntiag xub lais. Puas tshis? Kuv tsis haus thiab. Tsis muaj tub tsis muaj me tub me nyuam, nws tus txom txom nyem muaj 40 tawm xyoo nws twb poob os. Thaum nws me no nws nkag mob mob ces nws me no poob ntej ces nws thiaj li nyob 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 ces sib rau xyoo ces nws mob mob ces nws thiaj li poob lawm qab. Txiv no, hnub ni yog noj tsiab xiab ib os, kuv yog koj ib leej tub, kuv yuav muab xyab rau koj tas, kuv muab xyab rau koj tas kuv yuav muab cawv rau koj, kuv muab cawv rau koj tas kuv thiaj muab nqaij muab hno muab nyiaj muab kub rau koj tam sim os. Txiv no, kuv muab xyab muab cawv rau koj tas kuv yuav muab nqaij muab hno koj noj. Txiv no, kuv muab xyab muab cawv muab nqaij muab hno koj no tas kuv muab nyiaj muab kub rau koj, koj muaj nuj muaj nqis coj mus them nuj them nqis os, tsis muaj nuj tsis muaj nqis coj mus nkuam yaj kiab yeeb khw tas liaj tas teb os. Koj yuav pov hwm pov yawm kuv ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki, ntsuj txiag ntsuj txhua ntsuj qoob ntsuj loo, ua cov tau ntau ua tau noj tau haus kuv thiaj yuav ntim yuav lais txog koj ib tug laus tam sim os. Peb yawg Ntxhiaj tsim tas kiag peb txoj hnub ni no, peb tus yawg Ntxhiaj yog peb tus poj niam hnub ni rov qab tuaj txog. Tus niam tus yawg Suab, yog los yawg Suab, twb yog yus twb ua tas lawm, tab xav txog tias yog qab tsaus lawm. Qhia nej sawv daws paub xwb, tus niam peb yawg Ntxhiaj tus tsim tas kiag peb txoj hnub ni, nws nyob ze ze pem peb qab vag xwb, peb lub qab ruaj vag nyob pem ni, qab vag nyob pem ni, peb lub zos nyob saum ni, nws nyob ze ze ntawd, nyob ze ze tej xyuas tau peb cov me tub me nyuam sawv daws ni. Ib ne xwb, ces peb mam mus saud xyuas xyuas puag saud. Ces los txog peb phov txhiaj ub pom, nws haj qhov poob, poob tas muab cuaj hlis hau. Twb ces ob tug ces ua tsis haum ces koj haum no. Twb tau txog ub ob me lub mas ib txhia. Pem tau tsiab ces yog ces cas kwv tij sawv daws haus thiab. Nyob ni xwb mus, peb cov Hmoob yog liam xyoo twg thiab ni. Ces tuaj rau los los haus tsawg mas yus coj tuaj pem tsiab ib phaum yus haus ntau dua. Yus tas lawv cov los mas yus twb qaug cas. Es nim no ces peb twb pem tsiab tas, twb thoob saum ni os. Ces peb yuav mus tsev os. Ua sib ntsib dua ces mam rov qab tso ib co rau nej sawv daws ntsib os. Hais li sib ntsib dua.